Ndi nthawi ya Nkhani ndipo muli ndine Chawez Banda. Koma poyamba nayi mitu yake. Nduna ya zaumoyo akhumbize kandodo chiponda yalengeza kuchotsa kwa ndondomeko zina zopewera matenda COVID-19. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima wapempha anthu mdziko muno kuti athandizire kupititsa patsogolo chitukuko. Ndipo mulipoti lathu lapadera mtolankhani wathu Thomas Kachere akuunika mmene kuperewera kwa mauthenga kukusokonezera anthu olumala kupanga chiganizo cholandira katemera wa COVID-19. Tindizi ndi zina zambiri tiyetikhalire limodzi. Tsopano nazi nkhani zonse mwatsatanetsatane. Mu nkhani imene yangotipeza kumene mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Makathi Chakwera asankha Thabo Chakaka Nyirenda kukhala mlangizi wamkulu pa zamalamulo mboma. Izi zatsimikizika ndi yemwe ali mkulu ofalitsa mauthenga ku nyumba ya boma Bambo Sean Kampondeni. Tikupatsirani tsatanetsatane wa nkhani mu nkhani zathu zotsatira. Nduna ya zaumoyo akhumbize kandodo chiponda yalengeza zakuchotsa kwa ndondomeko zina zopewera matenda COVID-19. Ndunayi yati anthu ochoka maiko ena kuphatikizapo India, Pakistan, Bangladesh komanso Brazil angathe kulowa mdziko muno ndipo sadzafunikanso kudzipatula ngati mmene zinalili masiku apitawa. Polengeza izi pa msonkhano wa Nkhani mu mzinda wa Lilongwe, ndunayi inati ngakhale chiopsezo chachepa anthuwa adziyezedwabe polowa mzipata za dziko lino. Blessings Mpikanjira ali nkhani yonse. Nduna yoona za umoyo akhumbize kandodo chiponda ati komiti iyi yachotsa ndondomeko zina zomwe zinakhazikitsidwa zothandiza kupewa matenda COVID-19. Iwo ayankhula izi pa mkumano wa Nkhani lachisanu mu mzinda wa Lilongwe. Achiponda ati zipata za mdziko muno pakali pano zatsegulidwa ndipo anthu ochokera m'mayiko akunja obwera mdziko muno akuyenera kuyezetsa matenda COVID-19 mzipata za dziko lino asanalowe. Pano kumaboda athu ubwera pa ndege khala nomasuka kabwerani. Koma chimene tikupempha nchakuti mukamabwera m'Malawi muno chonde mukhale kuti mwayesetsa kuti COVID-19 mulibe. Kuchotsedwa kwa ndondomekozi kuthandiza kukweza ntchito zotukula alendo mdziko muno zomwe zinayima kamba ka matenda COVID-19. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima wapempha anthu mdziko muno kuti athandizire kupititsa patsogolo chitukuko komanso kudzitukula okha malo mongodikira boma ndi anthu ena. Achilima ati kaganizidwe ka umphawi komanso ulesi kakuyenera kuchoka pakati pa Malawi kuti zinthu zisinthe mdziko muno. Iwo anena izi pa msonkhano olimbikitsa anthu kusintha kaganizidwe umene unachitikira mu mzinda wa Blantyre. Achilima akufotokoza. Izi zinadziwika pamwambo opereka ndalama kwa ophunzira omwe asankhidwa kuchokera msukulu za ukachenjede mdziko lino ndipo mwambowu unachitikira ku Brethren, the time is now. We need to move. Abale ndi alongo, nthawi yakwana yoti tisinthe dziko lino komanso tisinthe miyoyo yathu. Tisangokhala tisasekerere umphawi ndipo tikunena kuti tiyeni tipange chuma. Mongogwirizana ndi mkulu wa bungwe la NPC Thomas Muntali tikuyenera kulembanso mabuku a dziko lino kuti sitikufuna kuchepesa umphawi koma tikufuna kuti titukuke. Koma munthu yekhayo amene angasinthe dziko lino komanso miyoyo yathu ndifeyo. We probably need to go back to all the books and delete everything that talks about poverty reduction. We don't want to be less poor. We want to be wealthier.
unduna wa zamaphunziro kudzera ku nthambi yoona zamaphunziro au kachenjede waonjezera ophunzira amene apindule nawo pa ndalama imene undunawo umapereka kwa ophunzira amene akuchita kafukufuku osiyanasiyana. Ophunzira okwana makumi asanu ndi omwe apindule chaka chino kutengera ndi 17 omwe anapindula kudzera mu ndondomekoyi mu chaka cha 2018. Patience Lunda ali ndi nkhani yonse. Izi zinadziwika pamwambo opereka ndalama kwa ophunzira omwe asankhidwa kuchokera msukulu za ukachenjede mdziko lino, ndipo mwambowu unachitikira ku sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu lachisanu. Wachiwiri kwa nduna ya zamaphunziro Amadaliso Wilima anati kafukufuku ndofunikira popeza umathandizira kupititsa patsogolo chitukuko cha dziko. Awilima anati undunawu uwonjezera ophunzira omwe apindule nawo kudzera ku ndondomekoyi ndalama zina zikapezeka chifukwa kafukufuku ndofunikira kuti dziko lino liwanitse lingaliro lake la Vision 2063. Tikanena za agenda 2063 imene mwayitchula kuli zinthu zambiri zimene tifuna tikachite, zomwe tifuna tikakwaniritse ngati dziko, kumene tifuna tikakhale ndi imija timati industrialization, tifuna kuti dziko likakwere ku maphunziro amene likakwere ku anthu amene akuthandizira zimene zikuchitika za malimidwe amakono. Zonse zija zikafunika kafukufuku, chifukwa popanda kafukufuku sitidziwa chimene tikuyenera kutenga kuchokera mwina kukale. Ophunzira amayenera kulemba kalata ku nduna za maphunziro ngati akufuna kukhala mgulu la opindula nawo pa ndondomekoyi ponena mmene kafukufuku wawo ungathandizire chitukuko cha dziko lino. Mmodzi mwa ophunzira omwe wapindula kudzera mndondomekoyi Awezi Banda anati ndalamayi iwapatsa chilimbikitso kuti agwire ntchito yawo molimbika komanso mwadongosolo. Thandizo chimene boma latipasa chitithandiza kwambiri kuti ifenso pano tilimbikire kwambiri chifukwa taona kuti anthu ena akutifunira za. Wachiwiri kwa chancellor pa sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu a John Kalengasaka anapempha undunawu kuti upitirize kukweza chiwerengero cha ophunzira omwe azipindula kamba kuti ambiri amasiyidwa. Ophunzira amene asankhidwa kudzera ku ndondomekoyi alandira ndalama yokwana 500,000 kwacha. Apolisi mu mzinda wa Lilongwe amanga anthu makumi asanu ndi anayi pamene amachita chipikisheni mu mzindawu. Wachiwiri kwa ofalitsa nkhani ya polisi ya Lilongwe a Foster Benjamin wati ntchito iyi inagwiridwa ngati njira imodzi yothana ndi kukula kwa umbava mu mzinda wa Lilongwe. Blessings Mpiganjira ali ndi ripoti ili. Malingana ndi wachiwiri kwa ofalitsa nkhani ku polisi ya Lilongwe a Foster Benjamin, lachinayi apolisi anapanga chipikisheni m'malo ena mu mzinda wa Lilongwe monga Malangalanga, bwalo la Njovu mwa madera ena. Mu chipikishenichi apolisi agwira anthu 54 omwe mwa ena anapezeka olakwa pogulitsa katundu osiyanasiyana mopanda chilolezo, kuyendayenda mu mzindawu usiku komanso milandu ina yosiyanasiyana. Malingana ndi Benjamin, anthuwa akhala akuonekera ku bwalo la milandu posachedwapa. Ndipo mu nkhani ngati yomweyi apolisi ku Lilongwe adandaula chifukwa cha kukwera kwa chiwerengero cha milandu mu mzindawu. Mmodzi mwa akuluakulu polisi ya Lilongwe a Dorothy Kawale ayankhula izi lachisanu pa mkumano wa apolisi umene unachitika pofuna kupeza mayankho ku vutoli. Akawale akufotokoza. Milandu imeneyi kukwera kwambiri chifukwa tikuona anthu ambiri akubwera mu Lilongwe pa zifukwa zosiyanasiyana. Ena akubwerera business, ena akudzafunsa ntchito, ena zifukwa zimene akuzidziwa. Ndiye akabwera mu Lilongwe muno akapeza zochitazo ena akumachita. Koma amene sanapeze chochitawo ngati amene sanapeze ntchito akumamalizira kutani kuyamba kumapanga za umbava ndi umbanda. Ndiye chifukwa cha chimenecho milandu yakhala ngati yakwerako. Ndipo mulipoti lathu lapadera mtolankhani wathu Thomas Kachere akuunika mmene kuperewera kwa mauthenga kukusokonezera anthu olumala kupanga chiganizo cholandira katemera wa COVID-19. Izi zikuchitika pamenenso anthu akupitirira kufalitsa mauthenga abodza okhudza nthendayi ndi katemera wake. Coronavirus sikusankha malire koma zikuoneka ngati azaumoyo akusankha anthu owafikira ndi mauthenga okhudza muliriwu komanso katemera wake. Memory Julius wa zaka 38 akanakhala ndi kuthekera bwezi adabayitsa kale, koma kamba ka mauthenga omwe iye sangathe kuwerenga sanapangebe chiganizo. Kachirombo ka corona kanapezeka kuno ku Malawi mu April 2020 ndipo anthu akhala kukamba zambiri zokhudza nthendayi. Mu April chaka chino mkulu wa bungwe la National Initiative for Civic Education Nice Trust
a greka lindakafe anazuzula anthu ena pa za mauthenga abodza omwe akhala kufalisidwa zomwe zimapangitsa anthu ena kuti asakalandire katemera. Tapeza kuti anthu olumala omwe ndi opitirira 2 miliyoni mdziko muno amauzidwanso mauthenga abodzawa. Julius wa mtauniship ya Bangwe ku Blantyre wati kamba kakusowa kwa mauthenga mu njira yoyenera komanso mauthenga abodza akuvutika kuti apange chiganizo. Kali katemera wa COVID amene akunenedwa iwe anthu ena amene ulibe yo munthu ukalozoti ukabaite katemera wa COVID sungalole wanthu ena ameneyo iwe sukuidziwa. Khristu Eulale kuchokera m'mudzi mwa Mondiwa ku Blantyre wati ngakhale amatha kumva zomwe anthu akunena akuyenera kukhala ndi uthenga wolondola okhudza katemera wa COVID. Umamveni mwene simo umakwana chifukwa akhale ndrama za COVID sanatipasepo palibe kumanzatu akupasidwa ndiye basi mango ndiwezi zimakhalira dziko. Oyang'anira ntchito za caring for persons with disabilities asungani chitandale agwirizana ndi alale ponena kuti pakusowekera uthenga mu njira yomwe anthu angagwiritse ntchito. Anthu amaudindo amaganizira kwambiri anthu aulumali kumapeto kuti azikhala oganiziridwa mochepa akalira koma ngasalira ndiwo amatha kusaganiziridwa. Mkulu wa Federation of Disability Organizations in Malawi Simon Munde ati zikuoneka kuti dziko lino silikulingalira kwambiri anthu olumala. Iwo ati anthu olumala amayenera kuganiziridwa poyika ndondomeko zoyenera zapadera. Alini sizikulongosoka pachilungamo chake sizikulongosoka tukhanga kuti mwinabe boma lathu limaganizabe kuti nkhani ya ulumali ndi nkhani ya chifundo kapena ya chisoni kotero kuti munthu olumalayo ngati athandizike osati kuti ndi ufulu wake koma amveredwe chisoni. Zimene timaziona kwambiri ndikuwuzani kuti aini ake anthu olumala tikuzitenga kuti ife tili ndikuthekera tipaseni zonse zoyenereza ndiye muone kuti tilephera bwanji kapena titha bwanji. Oyendesa ntchito za bungwe la Visual Hearing Impairment Membership Association Amartha Momba ati nthenda ya COVID-19 yakhudzanso kwambiri anthu olumala. Anthu aulumali osamva ndi kusaona deaf blind akhuzidwa kwambiri chifukwa chosalandira uthenga moyenerera andi kusalandira uthenga moyenerera kukapangisa kuti anthu a deaf blind asathe kulandira uthenga oyenerera wa COVID-19 komanso pano tikukamba za COVID-19 vaccination yomwe ikuonetsa kuti anthu ambiri a deaf blind sanathe kupita komanso akukanika kupanga chisankho chopita kukabayisa Jackson amene chifukwa chokuti mauthenga akubwera osiyanasiyana. Mkulu wa Sight Savers International a Bright Chiwaula ati ndikofunika kuti anthu olumala aziganiziridwa mu nkhondo yolimbana ndi COVID-19. Nduna yoona za makhalidwe a anthu a Patricia Kaliati ati unduna wawo ukufikira anthu onse ndi mauthenga okhudza COVID-19 kuphatikizapo anthu olumala. Ubwino wake uthenga umene wafikira wina aliyense mafumu amene ali kastudia wa anthu akumizi ma subjects awo ndi anthu akumizi komanso mmene tikugwira ntchito ndi Ministry of Health kufikira amene paliponse ni mavani awo olengezesa ene nkumapeza mwayisi otani okabayisa. Kumene kuti specifically for persons diseases okutoyayi anzathu mazizoneka singati kuti mwina tikuwasankha. Ufalisa nkhani mu unduna za umoyo a Adrian Chikumbe ati pakadali pano undunawu ulibe chiwerengero cha anthu olumala omwe abayitsa katemera wa COVID-19. Bungwe la World Health Organization WHO ndilokhudzidwanso ndi mauthenga abodzawa omwe angakhudze anthu ochuluka pa dziko lapansi. Pofika apa akuluakulu a bungwe la WHO komanso mabungwe ena akuyesesa kuthana ndi mauthenga mukuonera nkhani mwatsatanetsatani pano pakanema wa Times. Tipitiza kupatsirani nkhanizi posachedwa apa zikangotha izi. Kumanga zinthu zokhalitsa, kumanga kwaphweka. Ngati mukufuna katundu komanso zipangizo zomangira nyumba musachedwe, bwerani ku shopu yathu ya Cash Build kulimbe. Kumeneku mukapeza zinthu zosiyanasiyana komanso zolimba
pamtengo wa zii. Kumeneku kuli ma new light selling boards, garage doors, aluminium ndi steel window frames mwazina. Bwerani mudzazionere nokha. Ife a Cash Build timanyamula kukasiya katundu imwe mwatigula kumadera ozungulira Blantyre mwaulere. Komanso timapereka upangiri pa zinthu zomwe mukufuna. Mukafuna zambiri mutipeza pa www.cashbuild.co.za kapena bwerani pa nyumba ya City Plaza tisanafike pa Yanagis. Shop yathu ili pafupi ndi Electra Sales mu Masauko Chipembere Highway kulimbe. Tiyimbireni lero. Cash Build, kugula zinthu zolimba pa mtengo wa zii. takulandiraniso ku nkhani zathu. Popitirira ndi nkhanizi, unduna wa zachuma wapempha maunduna aboma kuti apereke chilango kwa kugwira ntchito ake amene atapezeke olakwa pakagwiritsidwe ntchito ka ndalama zokwana 6.2 billion kwacha zimene cholinga chake chinali kuthandiza polimbana ndi matenda a COVID-19. Mlembi wamkulu ku undunawu a Chance Simwaka wadziwitsa maunduna onse okhudzidwa ndi nkhani. Tindi ripoti kuchokera kwa Blessings Mpinganjira. Malingana ni mlembi wamkulu ku unduna wa zachuma a Chance Simwaka, anthuwa anagwiritsa ntchito maudindo awo molakwika. Mwazina anthuwa akuganiziridwa kuti anasakaza ndalama zapadera za matenda a COVID-19, kuononga chuma cha boma, komanso kugula zinthu mosatsata malamulo. Iwo apempha akuluakulu m'maunduna osiyanasiyana kuti alembere unduna wona za chilungamo asanapereke chilango kwa anthuwa. Asimwaka ati anthuwa akuyenera kuti apatsidwe mwayi kuti ayankhulepo mbali yawo pa nkhaniyi. Bwana Kuba wa boma la Nkhatabe a Rodney Simwaka wati mikangano imene imachitika makonsolo ammizinda pakati pa mafumu ndi akuluakulu a konsolo ndikamba kuti andale amalowerera ntchito za konsolo pomapereka mphamvu kwa mafumu. Asimwaka ati izi nzokhumudwitsa kuti ngakhale akuluakuluwa amadziwa kuti mu mzinda simukhala mafumu, amaperekabe ulemu kwa anthu amene amati ndi mafumu, zinthu zimene zimachotsa mphamvu kwa meya wa mzinda Samkalimira ani nkhani yonse. Asimwaka omwe ndi bwana mkubwa omwe boma lawo mbali ina ndi mzinda wa Nzuzu anayankhula izi pomwe mabungwe atatu omwe si aboma a Find of Fit, Church and Society komanso Voice of Livingstonia anakoza mkumano wa makonsolo atatu a Nkhatabe, Mberwa komanso Nzuzu kuti akambirane mmene angakuzire malire a mzinda wa Nzuzu. Bwana mkubwayo anena kuti malire a mizinda amakhala m'malamulo a dziko ndipo malingana ndi malamulo a mafumu alibe mphamvu m'mizinda. Chimene chimachitika choti akuluakulu akamabwera mu city amapita kukatenga mafumu acha kuzayankhula meeting ya city, ndeti kanga tikupereka uthenga osusana ndi malamulo. Komanso mafumu ang'onoang'ono amakhala ngati akhala encouraged kuti okay azipitirira choti mafumu akuorganizira pankhani zachani za zogwira ntchito mujani mu city. Mfumu ya mu mzinda wa Nzuzu akansala Kondwani Brian Nyasulu anagwirizana ndi Asimwaka, koma anena kuti mafumu ena akuchita izi kamba kuonera kuti masiku ena mbuyomu m'mizinda mudalibe makhansala. Tikugwirizana nazo kuti tiyinde tena kusintha ndithu kuti mfumu ya mzinda ngakhale kuti a president ka vice president ka akuluakulu aku central government akamabwera aziona kuti kodi mfumu yayikulu mu mzinda ndi ndani. Pakadali pano bwana mkubwa wa konsolo ya Mberwa a Emmanuel Bambe anati konsolo yawo ndiyokonzeka kuthandiza mzinda wa Nzuzu makamaka mmene angakuzire malire ake. Mkulu wa Titose Foundation a Robert White analangiza makonsolo atatuwa kunena kuti ayike ndondomeko zabwino zimene zingathandize mavuto a kusayendetsa bwino kwa makonsolo awo. Kuti andale kawiri amatha kutengapo gawo kwambiri koma khali machita influence makhanso mmene angayendere. Zimenezi ndi zinthu zoti tikangozisiya china chicho simene tingapange sitikwaniritsa, koma njofunika kuti tiyang'anenso mavuto amenewa ngati in the broader context. Nzuzu anaukhazikitsa kukhala mzinda pa 25 August
mchaka cha 1985 ndipo mzindawu uli m'maboma a Nkhatabe ndi Mzimba. Bwalo la Chief Resident Magistrate kuzomba layimitsa mpaka lachisanu mlandu wakuwululika kwa mayeso a Form 4 a chaka chatha. Mtolankhani wathu Jason Malowa akutsatira nkhani ndipo lemba ripoti ili limene akuwerenga ndi Elita Soko. Ambali ya boma adabweretsa mlandu ku khoti pofuna kuzenga mlandu mkulu wakale wa bungwe la maneba Gerard Junda komanso akuluakulu ena atatu enawo ndi mkulu woona za chitetezo ku maneba Owen Nkhuntho, mkulu woona za mayeso a Ishmael Faki komanso a Joseph Chilombwe omwe ndi mkulu woyang'anira chitetezo cha mayeso ku bungweli. Poyambirira mlandu umazengedwa ku bwalo la Senior Resident Magistrate lomwe lidalamula kuti ambali ya boma akalembenso zikalata za mlandu umene anayiwa akuyankha. Koma mlandu utabwera ku bwalo la milandu lachisanu a Ian Twea omwe akuyimirira Nkhuntho ndi Achilombe sanapezeke ku bwaloli, pomwe a Alfred Lungu omwe akuyimirira Achiwunda ndi Afaki adauza bwaloli kuti sanalandire chikalata chochokera ku mbali ya boma mu nthawi yake. Mmodzi wa maloya a boma pa mlanduwu a Trevor Mphalale poyamba adauza bwaloli kuti mlanduwu ukuyenera kupitirira asadasinthe maganizo awo kunena kuti mlanduwu uyambe wayima kaye. Pakadali pano oweruza milandu m'bwalo la Chief Resident Magistrate kuzomba Austin Banda ayamba ayimitsa kaye mlanduwu mpaka lachisanu sabata yammawa. Patsekuli bwaloli lidzamva pempho la mbali yotsutsa mlanduwu yomwe ikufuna kuti aboma alembenso mlandu omwe akuluakuluwa akuyenera kuyankha. Ndipo nkhani zathu ndi zomwezi koma tisadasiyane na mitu yake. Nduna ya zaumoyo akhumbizeka kandodo chiponda yalengeza zakuchotsa kwa ndondomeko zina zopewera matenda a COVID-19. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Saulos Chilima wapempha anthu mdziko muno kuti athandizire kupititsa patsogolo chitukuko. Ndipo mulipoti lathu lapadera mtolankhani wathu Thomas Kachere akuunika mmene kuperewera kwa mauthenga kukusokonezera anthu aulumali kupanga chiganizo cholandira katemera wa COVID-19. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa makina a internet pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi komanso pa Twitter @Times 360 Malawi. Chonde sambani m'manja pafupipafupi, khalani motalikana ndi anzanu komanso valani mamaski nthawi zonse kuti mudziteteze ku COVID-19. Unayindine Chawes Banda, madzulo abwino.